Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Babun fin najasati wa izalatiha. Ini satu bab pada menyatakan najasah. Nah, ore panggil najih-najih. Nah, wa izalatiha, hile akan dia akan najasah. An-najasatu lughatan, bermulo najih pado lughah ni gapo? Ma yustaqzaru, barang yang dibile kejikan akan dio. Jadi yo. Yo pado lughah ni ore panggil umum, samo ado, ore panggil lughatan ma yustaqzaru, pado lughah ialah ma yustaqzaru, barang yang dibile kejikan akan dio. Nah, makno tiap-tiap bendo yang dibile keji tu panggil najih pado lughah. Samo ado menegahkan akan soh semaye ataupun tak menegahkan akan soh semaye. Yang menegah semaye seperti mano najih-najih tu lah. Seperti mano tahi ko, kecing ko, ataupun tak menegahkan akan soh semaye, seperti mano hinguh ko. Mako ore panggil pado lughah ni panggil najih belako tu. Kerano apo namo? Kerano ore panggil ma yustaqzaru. Buah sikit. Ado demo buah sikit. Sudoh buah. Denge demo jadi akhir sikit. Wa syar'an, dan pado syarak atau pado lughatan. Nah, bil haddi. Yakni an-najasatu syar'an. Dan bermulo najasah pado syarak ni, bil haddi. Dengan haddi, yakni dengan rasmi. Tu dio. Yo ore panggil lah no. Ore panggil takrif dengan haddi, supo dengan takrif. Yang keduo, takrif dengan bil addi, dengan bile. Bil haddi, dengan takrif. Makno tu, mustaqzarun yamna'u as-salata haitsu la murakhkhisa ni. Atau panggil bil haddi ataupun dengan takrif. Adapun bil addi dengan bile ni. So ni, bendo ni, bendo ni, bendo ni. Ha, tu. Ha, tu ore panggil bil addi. Dio kato wa syar'an bil haddi, dengan had lah. Ha, dengan takrif lah. Apo namo najasah? Ialah keno pado mustaqzarun. Bile bendo yang dibile kejikan akan dio. Yamna'u salata, yang menegah lah io mustaqzar, as-salata, akan semaye. Haitsu la murakkhisa, sekiro-kiro tiado ado murakhkhis, tiado jenih murakhkhis. Apo murakhkhis? Yakni la murakkhisa, yakni la mujawwiza. Tiado ado perkaro yang mengharus. Ha, kalu ado perkaro yang mengharus, tak apo. Tu dio. Gapo yo kato ni, la murakkhisa yo wak gini, haza qaidun li idkhali salasil bauli. Nah, bermulo ini kaid, bermulo ini ialah satu kaid bagi nak mempermasukkan akan salisil baul. Makno ado kecing tek, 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 yo tu semuo tu ore panggil najih. Tapi ado murakhkhis, tak apo. Wa bil addi, dan dengan bilenge, atau pado bil haddi. Dan bermulo najih pado syarak, tapi bil addi, dengan bilenge. Gapo hai najis? Nah, bile tu satu persatu, ore panggil muskirun mani'un. Ma'i'un ialah muskir yang ma'i. Makno perkaro yang mabuk, lagi pulo ma'i cair, yo duo. Ha, yo najih lah, lagi pulo yo ado nah syiddah mutribah yo sagi. Ha, ni najih lah. Okey. Yo ado syiddah mutribah. Ha, awal kekerase yang mengkatukkan, panggil syiddah. Makno kekuate yang mutribah, yang katukkan akal-akal. Sebab tu yo hipung, muskirun mani'un, lagi pulo ado syiddah mutribah. Ado gapo? Ado syiddah mutribah tu. Bilo tigo ni yo hipung pado tigo tu, ore panggil bendo tu najih. Kalu semato-mato muskir lagi ma'i, yo tak ado syiddah mutribah tu, ore panggil tak najih, najih. Tapi kalu kito minum, hare lah. Hare ore panggil denge sebab kito menghilangke aka-aka tu. Jadi yo. Nah, muskirun mani'un. Ka khamrin, seperti mano khamar. Nah. Ka khamrin, seperti mano khamar. Nah, wa kharaja bil ma'i, habih kato. Wa kharaja bil ma'i, ni misal bagi muskirun khamar ni. Khamar ni yo ado ke. Satu, ore panggil perkaro tu, yo diri dio tu memabuk. Nah, yang keduo ni ore panggil ado apo? Ado ma'i, yo pise ma'i, yo pise cair. Yo ado selagi ore panggil syiddah mutribah, yo ado dale dio tu. Mako hipung tigo tu panggil perkaro tu najis. Ha, kalu tak cukup, tak najih. Nah, walaupun kito kato muskirun mani'un, ma'i'un sekalipun. Ka khamrin, seperti mano khamar, wa kharaja bil ma'i ghairuhu, dan keluar denge ma'i, denge bendo cair tu, ghairuhu, lainnyo, lain pado ma'i. Gapo lain pado ma'i? Ha, ka banjin, seperti mano banjin. Banjin ni golek-golek demo boh makno ganjo. Ha, lepah tu kalu tengok sendiri, tengok dale Google lah. Tulih banjin, yo tubik gapo. Nak tengok. Ha, tapi golek-golek hok kito, lepah tu dio tubik pun ganjo. Tapi kade-kade demo boh woh kecubung pun ado jugo. Tapi hok ni berhajak bendo-bendo bala ni, berhajak ke, tak payoh lah ni. Tengok dale kamus gak, tengok dale Google gak, yo tubik. Wa hasyisin muskirin, lagi pulo hasyis. Hasyis ni asal dio. Asal dio ore panggil asal dio hasyis. Makno repu deh. Muskirin yang memabuk. Bala mano tak tahu lah. Ha, hasyisin. Makno tu tumbuhe lah. Ha, tumbuhe yang memabuk tu. Maksud dio tubik lah tu. Hasyisin muskirin pun tengok dale nu jugo, tak payoh lah ni. Jadi, sebab tu nak bubuh-bubuh jadi wak jadi pantung ni, payoh. Ha, ni. Nak jadi pok selalu tu. Sebab tu dok lari-lari banjin hok demo bubuh tu, ganjo. Hok demo bubuh. Hok kito tak tahu. Ha, baru yak jale nak cerak, tengok dale tu. Ha, dah. Tabari dah tu. Ha. Wak gapo jange jadi bano. Kaum umum, masuk bucu ni, tibuk demo sungguh. Ha, supo kito tengok, kito panggil pelago ore. Pelago ore lah nak menikoh tu lah. Budok ado rumoh sore. Ha, jangok, penjuru. Ha, kalu demo nak gi tengok, buleh gi tengok lah. Ha, rumoh budok juruh ngaji. Lepah tu, molek tak molek, demo tengok sendiri lah. Nah, pah kito temu leh nunggu, budok ado, budok ngaji. Ha, budok ngaji ado. Lepah tu, ha, kito napok tu molek. Tapi molek tak molek, demo keno kiro sendiri, jange pakai kito. Yo kito lari sebeloh leh ujung. Masalah bilo keluargo, yo ado masalah. Dan masalah, bilo ado masalah, yo itak kito. Sebab tu ore panggil, nah, jange bia ore perembue laki-laki duk sore. Kalu kito buleh tengok ore baik kan, wak masuk ore baik, masuk dale kampung. Ha, supayo gapo dale ore kampung-kampung kito ni, ado ore bijok, ore panda. Nah, masuk jadi patena, dan jadi uruh kampung ni. Nah, jadi banyok ore baik pado ore tak baik. Ha, jadi selamat sikit. Tapi kito keno panda lah, panda lari kaki ni. Jadi kalu keluargo ni ado, kito tu molek, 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 di ujung ore mano tak tahu. Tapi kito keno lari kaki. Jadi, lepah tu jange lok. Lok lah nu. Ikut yo sapo nak mari. Hok tu mari hok ketung nyanyo ko hok tino. Nah, mako kalu mari hok tu hok tak berjuruh nyanyo ko hok tino here degak habih. Ha, dio. Napok dok? Ha, satu jale untuk kito nak bangunke agak kampung. Beli, beli. Sebab kalu ore puak bola, beli ore panda-panda masuk semuson. Ni beli ore panda-panda masuk kampung. Tapi denge guno-guno tenago yang ado dale kampung tu. Tapi kito jange masuk lah. Ha, jange masuk sangat. Kito napok molek, nah, kito ni napok molek, tapi motong molek tak molek, demo keno buat putuse sendiri. Masalah ni keno ado semace. Ha, dah, sapo-sapo pun. Tapi kalu demo pakai denga kito ni, seake-ake demo ado masalah, mai itah kito. Itah murih, buke itah ko ado. Napok dok? Malah ning yo cari mari, ha. Napok dok? Kalu kito wak bendo kebaike, kito wak lah. Tapi wak ni keno wi jadi, wi panda, jange wi beli diri sudoh. وخرج بالماء غيره كبنج وحشيش مسكر فليس بنجس, mako tiado ado lah iyo tafri' pado خرج. Mako tiado ado lah iyo, iyo غيره sani tu. بنجس, denge najih buke. Nah, tiado ado lah iyo نجسا, najih buke. Iyo tak ado najih diri dio, kito setuh tu tak keno basuh. وإن كان كثيره حراما, dan jiko adolah banyoknyo, banyok bagi غيره tu jadi haram. Ha, hok tu suku kito make sapa pening. Ha, hok tu ore panggil jadi hare pulo. ولا ترد الخمرة المعقودة, dan tiado date i'tirad lah oleh khamar, khamar yang dibekuke akan dio. Nah, kalu khamar beku, najih dok? Kalu khamar cair, مسكر, hok najihnyo مسكر مائع. Nah, seperti anu khamar. Lepah tu demo khamar lah ni, demo wak admit, wak butir. Nah, khamar tapi wak butir. แปรรูป, แปรรูป, wak butir. Ha, apolah anu, make khayar betul. Lepah tu kito buke make tu khayar, tapi ore panggil gi pege dio, najih ke dok. Sedangke dio tu buke مائع, dio جامد, dio kerah. Dio ado معقودة, dibekuke akan dio, dikerahke akan dio. Nah, anu ولا الحشيش المذاب atah pado خمرة. Yakni ولا ترد الحشيش المذاب, dan tiado date i'tirad oleh repuk. Kito tak buh repuk deh. Nah, المذاب, repuk tadi lah. الحشيش المسكر, lagi pulo المذاب, yang dihancurke akan dio jadi cair. Nah, ore panggil สกัด, สกัด. สกัด ni wak jadi kito wak jadi cair. Wak cair, wak gino jadi cair. Lepah tu jadi cair tu najih dok? Iyo tak ado jate i'tirad gapo. Kerano bo? نظرا لأصلهما. Kerano nok tilik bagi asal bagi duo-duo, asal bagi khamar, asal bagi hashish tu. Asal dio cair, mako hukum cair. Walaupun sekare ni beku. Ore panggil hashish tu, ore panggil asal dio beku. Walaupun sekare ni cair, hukum tu cuci. Ha, gitu. Jadi yo, supo ke jate, jadi pone. Sekare lah ni soropong doh, lah ni namo soropong doh, tukar namo doh. Ha, namo soropong doh lah ni tu. Ha, dulu namo pone hau. Lepah tu น้องฟ้า. Lepah tu lah ni tepuh ni. Ha, tepuh mano-mano batal dok? Tak batal. Kerano bo? Tilik pado asal. Asal dio panggil lelaki. Walaupun sekare ni yo wak hidung, wak muluk, wak mato, wak gapo tak kiro, wak kopek, wak gapo tak kiro lah. Ha, jadi napok tino. Walaupun balah tu sekalipun, hukum asal. Asal tak ado semaye kan asal dio laki-laki. وكلب, dan كلب. Atau ado nah. Atau ado مسكر مائع tadi. Ha, tu. Gapo lagi najih tu? Nah, najih كلب, anjing. Tu dio. وكلب ni makno anjing. Anjing di sini أي ولو معلما. Yakni ولو كان الكلب معلما. Dan jikalau ado anjing tu معلما, ore panggil sudoh jadi muallam. Makno tu muallam terimo pengajare lah, muallam buleh wak buruh. Nah, anjing muallam sekalipun ore panggil najis pun tu. Tu dio. ولو معلما. الغاية للتعميم, royak tu, anjing tu tak kiro anjing gapo-gapo pun. Muallam tak muallam, ha, najis belako. Dio atau buke للرد, لا للرد, buke rad. Ha, satu kaum tu dok lah. لخبر, kerano ado khabar. Sebab apo tu anjing tu najis? لخبر, kerano ado nas, ado nas. Mano nas dio? Ha, dah. Hai. Ha, dah. لخبر, kerano ado khabar, yakni kerano ado nas lah. Mano khabar dio, nas dio? طهور إناء أحدكم الآتي. Oh, duk mano, tengok lek belake lah. طهور إنائكم. Duk mano doh, tak ado tengok. Tak ado duk buah sano. Jadi demo wong je doh, dio tengok lek. Duk mano ado lah hadis-hadis lek belake. Duk mano hadis dio ni. Abu ni duk muko 15 lepah doh lah. Kalu dale Iqna. Semula. Duk mano ni, طهور. Nak cari gaduh-gaduh ye tak ado jugo. Ha, muko yang berapo tak tahu lah. Neh, ha, oh. Anu nu muko, kalu hok kito nu, 151 nu. Oh, alhamdulillah, tak ado jauh. لخبر مسلم nu, jauh. Muko 151. Duh, naskah kito, naskah Iqta. Ha, apo ngan syarah dio duk bawoh. Sebuah kito duk royak tu, kito dak kiro. Sapo de hok duk tepi-tepi, de duk atah. Ha, asal robek banyok sudoh, kito ambek. Yo kato nah, طهور إناء أحدكم. Ha, bermulo suci bejano salah sore daripado kamu bilo إذا ولغ فيه الكلب. Nah, apabilo jilat padonyo, pado bejano tu, oleh anjing. Nah, suci tu أن يغسله. Ha, suci tu keno basuh. Makno tu najis lah. Kalu tak najis, basuh apo? Ha, gitu. Suci bejano denge basuh. Ha, makno tu keno basuh, keno basuh ni ibarat kato najis. Yo kato nah, لخبر طهور إناء أحدكم tu. الآتي lek belake. Muko 151 pado ni. Nah, وخنزير atah pado nu lagi yo. Atah pado anjing, nah babi, atah pado nu lagi yo. Atah pado, tak ingat. Atah pado مسكر. Oh, payoh. Ha, dah. خنزير ni khinzir, khinzir ni babi yo. لأنه kerano bahaso khinzir ni أسوأ حالا من الكلب. Ialah ore panggil terlebih jahat dan sebuah kelakue daripado anjing lagi. Sebab apo? Ha, tu dio. Sebab apo ore terlebih jahat? Lah, لأنه لا يجوز. Yo kiro gini. Yo kiro kuning. Yo kiro kato, oh, mucung gelebek, hok lain teruk lagi. Ha, di segi syarak kiro biar kiro kat akal kito ni. Kalu bendo lain lagi ke cacing teruk lagi. Cacing deh. Lagi wek, wek, lemek, lemek, wek, wek, wek gitu. Teruk lagi. Ha, kito nak kiro gapo. Cumonyo kito kiro kato terlebih jahat ni, tengok syarak. Anjing, buleh bego. Setengoh-setengoh masalah. Kenapo? Jago rumoh. Ha, setengoh-setengoh anjing buleh bego. Kenapo? Kito wak bu. Tapi babi ni tak buleh langsung. Ha, tu dio. Lagi pulo diri dio najis. Ha, dah. Ha, tengok dale yo satu bendo. Pah bendo lain, yo kito kiro bendo lain. Tu teruk jugo. Ha, dah. Ha, geno kado dale lauk nu. Pelek-pelek binate. Teruk kito tengok, teruk. Kelakue dio dah. Tapi kito kiro lah nu. Satu, syarak bagi. Diri dio tu najis. Najis pulo nari mughallazah. Ha, kalu kito kiro. Kalu bendo ni bendo suci, binate suci. Ha, binate tu binate suci. Walaupun kelakue dio, รูปร่าง dio tu jahat, tak molek. Tapi ore panggil yo tak serupo babi, yo tak serupo jahat. Jahat ni makno syarak bagi apo? Bagi keduduke deh. Ha, bagi keduduke dale agamo deh. Yo kenapo kiro kok tu tu? Dale kato, لأنه لا يجوز علة للعلة، أي لا يجوز اقتناؤه بحال مع تأتي النفع به، فلا ترد حشرات. إذ لا يجوز اقتناؤه وهي مع ذلك طاهرة. Ha, tu kiro, yo kiro. Dio suci walaupun kito tak leh ambek nak manfaat, ado kito. Nah, serupo anjing, babi, babi tak leh manfaat. Napok dok? Daging tak leh make, diri yo najis, nak ambek manfaat tak leh. Yo tak serupo nge hasyarat, hasyarat tu binate deh. Binate lah, binate. Hasyarat tu makno hok mengakok lipek, jeking napok teruk pulok goh tu. Tapi dio suci. Dio tak serupo babi. Adapun kalu tok ula waktu tu, makno wajib bunuh kerano dio tu ore panggil bagi mudarat. Ha, tu dio. Nok tolok ke panggil kemudarate dio deh. Yo ado kemudarate. Ha, tapi babi dio, babi ni buleh bunuh ado. Walaupun tak ado ke mano-mano tak kiro. Ado pang syarak bagi สถานะ dio tu. diri dio tu. Makno dio teruk. Ha, tu dio. Setanak nok royak keduduke di dale agamo beri terhadap babi dio. Deh. لأنه لا يجوز, sebab apo dikatoke أسوأ حالا من الكلب؟ لأنه, kerano bahwasonyo kalbu, khinziru tu, لا يجوز اقتناؤه, tiado harus buleh nok meliharoke akan dio, akan khinzir, tok leh. Tapi hanyo ado, neh, ado jale. بحال, denge satu kelakue, أي من الأحوال. Satu kelakue daripado beberapo kelakue, mimi sitta, harus. Hare, tok harus. Oleh لا يجوز أي يحرم. ولأنه, atah pado, لأنه, kerano bahwasonyo khinzir tu مندوب, disunatke akan dio. إلى قتله, kepado membunuh akan dio, akan khinzir. من غير ضرر فيه, daripado tiado wi mudarat padonyo, pado khinzir. Dio takdok wi mudarat gapo, buleh bunuh. Dio tok supo kepado mafasid. Binate yang wak binaso. Nah, tu pa dok make dok keno, keno, keno tu. Buleh, ha, gitu. Tapi ni walaupun takdok mudarat, bunuh. Jadi sunat dio, مندوب dio. Ha, وفرع كل منهما. Nah, وفرع كل, dan forok, forok ni makno anok cucu lah. Tiap-tiap daripado duo-duo, daripado hanjing babi. مع غيره, serto lainnyo daripado كل. Lain pado كل. Lain pado كل. Forok, anok cucu daripado duo-duo. كل منهما. Ha, ya dah. Ko فرع كل. Ha, forok bagi tiap-tiap. Ha, tapi ya wak كل واحد منهما. Forok bagi tiap-tiap satu daripado duo. Serto bendo lain. Kalu hanjing nge babi, hanjing tu, hanjing nge hanjing, sorry, hanjing nge babi deh, hanjing nge keje. Ha, dio panggil فرع كل منهما. مع غيره, serto lainnyo daripado كل, kito kato keje ataupun kambing, binate suci. Tok leh jugo. تغليبا للنجس, kerano memperbene bagi najis. Makno kito kiro kato hok halal pun ado, hok najis pun ado. Ha, tu kaedah dio, bilo bercampur halal nge hare, dibeneke akan hare. Anok tubik dio, walaupun tubik gapo-gapo tok kiro. Supo kito tahu kalu masalah kitab Jawi, masalah ni anok yang diberanok denge perempue denge hanjing masalahnyo. Ha, mako hukum najis. Ha, tu dio. Tapi najis dimaah keno dah, tok ingat. Dale Bughiyah ado. Kito baco Bughiyah, ya Bughiyah. تغليبا للنجس, kerano memperbena bagi najis. Ha tu, keje ku cuci doh, oh, tok kiro, yo berat lagi, berat najis. وهذا أولى من قوله, dan bermula ini. Ini kato, nah, فرع كل، وفرع كل. Seolah-olah kalu kito kan, قولي وفرع كل. Ha, dan bermula ini, قولي فرع كل. أولى, terlebih aula, من قوله, daripado katonyo kato asal. وفرعهما, وفرعهما ni, yo masuk duo tu yo, hanjing babi, duo tu. Hanjing, hanjing, babi, babi, babi denge hanjing. Adapun hok aku ni فرع كل ni, samo ado daripado duo ataupun daripado bendo yang lain, yang make habih. Ado فرع كل، وفرعهما sekatu tu, yang masuk duo tu yo. Sebab tu yo tok make مع غيره dah. Sebab tu hok aku tu terlebih umum, terlebih aula. Ado dok dalil? Ha, dalil tu. Nah, لأنه يوهم أن المتولد من أحدهما مع غيره طاهر. Ha, kerano sebab apo aula tu? Nah, wajah aulawiyah dia. Kerano bahwasonyo beri wahe lah iyo. Iyo قوله dia. وفرعهما saat ni tu. يوهم, beri wahe lah iyo. أن المتولد من أحدهما. Ha, serto bahawo binate yang beranok daripado salah satu daripado duo, hanjing kito kato. مع غيره, serto lainnyo lain pado أحدهما, lain pado hanjing. Ha, kito kato kambing. Ha, tu. Galah duo tu. Nah, طاهر, suci. Ha, kerano yo sakat duo tu yo. Yo sakat وفرعهما. Fara' daripado hanjing dan babi. Ha, yo sakat tu yo. Anok hanjing, anok babi. Kalu anok hanjing, ha, tu. Yo tok masuk مع غيره tu. Tapi hok aku masuk مع غيره. Sebab tu hok aku umum. ومنيها, dan maninyo, mani bagi salasah. Yo kato maninyo, mani bagi salasah. Mani, air mani bagi kalbi, air mani bagi khinzir, air mani bagi far'i kullin. Nah, air mani bagi tigo-tigo tu pun najih jugo. Sebab apo? Taba'an li aslihi. Kerano taba' bagi asalnyo, asal bagi mandi. Nah, asal bagi mandi, iaitu tigo-tigo tu, asal bagi air mandi ialah tigo ibu tu. Yakni asal dio tu, anjing, babi dan kullin. Ha, dah. Kerano air mandi tubik daripado dio. Ha, tu dio lah asal air mandi tu. Makno satu yang fara' tercerai daripado dio. Ha, mako diri najih ke, makno bulu dio najih deh. Ha, tubuh dio najih deh. Air mandi pun najih. Ha, gitu. Taba'an li aslihi. Bi khilafi mani ghairiha. Ha, dah. Bi khilaf, yakni seolah-olah wa zalika maniyuha. Ha, mutalabbisun ataupun kainun bi khilafi mani ghairiha, dengan berselain mani bagi lainnyo, lain pado salasah tadi. Anjing, babi, pah tu kuling tu. Sebab apo? Ha, seolah ke? Ha, dah, seolah gini. Nah, tak najih, suci. Ha, nak wak gini. Fatathuru. Gitu dah. Fatathuru. Mako suci lah iyo. Gitu dah. Fahuwa tahirun. Keno takdir keno. Mako suci lah iyo, salah gitu. Fatathuru lah. Mako suci lah iyo maniyyu ghairiha. Sebab apo suci? Lizalika. Ha, tu. Ilak pado tafrik pado bi khilaf dio. Fatathuru, mako suci lah iyo maniyyu ghairi. Deh, mai tai tu deh. Buke kato kito takdir pak deh, keno turut bese ni dak deh. Kalu kito ado demo bese lain, makno soh, dari segi soh makno, soh gapo cukup. Nah, buke kato keno demo keno turut kito dak. Kito pun gamok-gamok yo. Ado demo wak tak apo. Ado tak mau wak gamok-gamok. Lari kaki mace. Nah. Lizalika, kerano demikian itu gapo? Taba'an li aslihi tu. Nah. Kito ambik hok demo neh, kito ambik bilo kito tak napok, kito tak turut ko. Nah, tapi kito tak cuco. Nah, kito tak cuco. Nah, dok ambik bah kito tak royak tu, tak kiro kito ให้เกียรติ ke, kito memuliakan. Nah, kito memuliakan kepado tue kito. Ha, tapi kito tak cuco, tapi kito tak napok, kito tak ikut. Napok duk sini, kito atas sini. Hok kito ado. Nah. Demo wi kitab bermujur dah. Pah nok cuco apo? Kalu supo demo ngan kito, demo tulung baco, kito tulung baco pun demo keno gitu dah. Pah tu dale ramai-ramai keno ado saloh, saloh baiki lah. Jange demo cuco gitu, gitu. Baco tak keno ke, padahal belana dah kito baco banyok dah. Nah, hok keno pun ado, hok tak keno pun ado. Hok tak keno tu sikit ye. Tapi hok keno tu banyok. Pakai ado cuco kito nyanyo. Deh. Nah, kito dah lari kaki semuo malah demo dah itu deh. Pah kito bimbe ke, bimbe takut demo kato kito panda. Padahal kito ore belajar. Dah dipelajar je kito ni. Buke kito biaso ore tok guru. Ha, jange duk pegi tinggi sangat. Tok tinggi, tak keno, tak ado tepak, tak keno langsung. Buke kito, tok situ lah. Demo lain. Wa li khabari syaikhain an Aisyata, dan kerano khabar, atau pado lizalika. Deh, ha, dio. Wa li khabari syaikhain, atau pado lizalika. Sebab apo suci? Mani bagi bendo lain. Air mani kucing ke. Air mani kudo ke, tak kiro lah. Kerano semuo binate suci, mako air mani dio tu suci. Pah suci buleh make? Tak leh. Ado dio. Sudoh. Air belana, air lain. Ha, dok make. Make wak apo? Hare make. Kerano apo? Ore panggil bendo istiqzar. Ha, hare make. Ni dok make pun doh. Yo ado pado air murih. Ado pado air kasok, yo murih. Yo murih apo doh? Murih doh. Air mani suci, suci lah. Demo tanyo air mani buleh make doh. Mako dio susung lah. Air mani suci. Bendo suci buleh make. Ha, sudoh. Ha, tu dio. Melainke demo ado kaum tak tahu lah. Tapi bak doh murih. Gino duk lok. Ha, duk lok. Jadi buke ore ธรรมดา dok lah. Ore ado tanggungjawab tak apo tok se nok sebut lah. Doh begino dok lok. Ha, dok lok, ha, dok pelepah budok, ha, gitu. Tapi tak ado budok lah. Ha. Ado budok-budok yo tak berani dakwa gitu. Wa li khabari syaikhain an Aisyata, yo tak leh make. Nah, abang bendo mustaqzar. Nah, tak leh make. Bendo najih tak leh make. Bendo bising mabuk tak leh make. Bendo bising biso mudarat tak leh make. Ha, gitu. Kalu gitu batu buleh make, batu suci. Batu buleh make dok? Buleh. Ha, tu. Kenapo? Dunia batu suci. Suci buleh make. Jang. Ngak nok batu bi. Dok teleh. Mudarat dok leh lah. Yo tengok tu. Lepah ikut si dak leh. Wa an Aisyata, wa li khabari syaikhain an Aisyata. Annaha, bahwasonyo Aisyah ni, kanat, adolah iyo, iyo Aisyah, tahukku, tahukku ni iyo wak makno mekutih-kutih, ado ni mekutih-kutih. Ataupun so ni megaru-garu. Ha, kutih-kutih pun bese tu jugo, garu-garu pun bese tu jugo. Tapi apo duo makno, mekutih-kutih dan megaru-garu. Nah, makno tu sekeh tu be, teh napok ado, sekeh, sekeh, sekeh gitu. Ha, garu-garu makno mekutih-kutih lah iyo, al-maniyya, akan air mani. Jadi yo, min saubi Rasul sallallahu alaihi wasallam, daripado pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa yusalli fihi, kemudie semaye lah iyo Nabi, fihi, di dalenyo, dale saub. Ha, dale kain sani, pado kain sani. Yang nah ado air mani pado Aisyah kutih-kutih. Wa maniyatu ghairi basyarin, wa maitatu ghairi basyarin, wa samakin, wa jaradin. Ha, wa maniyu ghairi basyarin, wa samakin, wa jaradin. Yo, doh tengoh-tengoh male buleh dok. Kito, nah, bendo sio-sio kito buleh dok. Tak gitu. Bendo sio-sio ni. Nah, keno ingat, bendo sio-sio. Jadi balah ni. Bendo sio-sio aku dok. Aku dok jadi berjejer. Lepah tu bendo baco kitab, ko daning buat bile, tak leh. Kito banding-banding, jange banding kito, oh, maso kito ado baco kitab ado. Bendo sio-sio. Berjejer kito dok buleh. Lepah tu bendo hok bising berguno deh. Kito kato seje ko, 2 je ko, mace mano kito dok tak leh. Ha, gitu. Yo panda wi panda kiro, wi panda kiro. Wi panda kiro. Bendo hok sio-sio kito dok buleh berjejer, dok tak kere buleh. Mace mano kito nok dok bising ni tak leh. La ilaha illallah. Nah, wa maniyatu ghairi basyarin wa samakin wa jaradin. Nah. Padahal kalu kato kito beraso kito rajin deh. Rajin mano? Lek pagi setengoh je, lek pagi seje, lek pete seje, lek male seje, pian ni seje, 4 je. Daripado 24, 24 je. 24 je baco kitab 4 je. Gerok pado tu. Rajin ke pado tu. Hai. Rajin bising lain. Ha, tu dio. Ngaji, mano-mano. Ngaji 4 je, mano. Baco kitab 4 je. Pah lain pado tu apo je? Lepah tu nok bile kato kito rajin. Oh, jauh pelingo. Ha, jange dok cungak iko nga. Jange cungak iko. Kerano bendo, ha, banget. Bendo sengoti. Jange kito jadi tertipu denge koya gitu. Tapi bendo hok sengoti, kito kiro kato bile sengoti. Ore rajin buke biaso ni. Ha, jadi ore rajin ni, oh, buke bek ni doh. Ha, maso dio banyok. Ore panggil หนอหนังสือ, panggil หนอหนังสือ. Tu. Jauh lagi kato dah al-hayah lil ilmi dah. Jame dale yo ado demo tepek. Al-hayah lil ilmi. Hidup kito untuk ilmu. Tapi kelakue kito pise lain. Tapi mulo kito kecek pise al-hayah lil ilmi. Tapi kelakue, ore panggil malah baik, malah baik. Buke masing baik doh, malah baik. Ado jugo malah baik doh. Tengok kitab tawa hembe. Tak ado manih. Lah mano jadi babo gapo kito ingat. Nah, ore panggil jadi daging daroh. Gitu. Ore baco kitab ni jadi daging daroh. Jadi buleh baco kitab telupo abih. Ha, telupo ke nasib. Kito jauh lagi. Wa maniyatu ghairi basyarin, dan bermulo. Nah, kecek wi tamboh jadi banggo. Nah, wak koda-koda ni jadi cungak iko, ya deh. Di mano koya sore jadi CEO. Nah, Nobita jame itu. Yang Nobita mace tu. Hang Doraemon. Ha, dio. Bising tu. Ha, hok jadi bising berase, dio berase tu Suneo. Tu dio. Suneo, aku ni jango jugo. Ha, dio. Suneo, dio jadi lah tu. Mulut mucung gitu. Keno kato sedak-sedak ngak dok, tak kaba. Tak teraso. Wa maniyatu ghairi basyarin wa samakin wa jaradin. Wa maitatu ghairi basyarin. Kato sikit-sikit apo ro. Kato maksud kato ni, nak wi jadi teraso. Ha, tak moh jadi lupo. Kade-kade hok punoh kito, kito. Ha, kito terlupo. Ha, hok punoh tu kito. Kito punoh. Ore lain tak ado punoh gapo. Dio mau nok puji tak apo dio, tapi kito teraso. Ha, deh. Kito teraso, kito kaba. Marilah puji 10 kereto pun. Tapi kito kaba, tak punoh. Ha, dio. Tapi bilo kito tak kaba, kan, ore itah hujung-hujung, kito tunjuk jauh-jauh tu punoh doh. Babo Toso kato, satu ore yo punoh denge seputung jari. Nah, almarhum Babo Toso. Ha, kade-kade yo paling mai kito ni, paling kito. Tu, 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 ngaji dalo tu. Misalnyo. Tu, demo tunjuk kito deh, misalnyo deh. Tu, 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 tu. Tu, tu, doh, tu, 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 doh, tu. Kito, kok kito ke dok tak tahu lah. Tapi kito beraso kato demo tunjuk kito. Aku doh. Napok dok? Punoh ngan apo? Punoh ngan seputung jari. Nah, buke kato punoh ngan apo. Bilo kito tak kaba. Nah, kito tak kaba, yo punoh lah. Tu, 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 tu. Tu, tu. Leh main ngan dio tu. Tak leh main sungguh. Wa maitatu ghairi bashar, wa maitatu ghairi basharin, wa samakin, wa jaradin. Dan bangkai atas pado muskirun, ya. Muskirun apo namo? Muskirun ma'un. Muskirun ma'un. Nah, apo namo perkaro najih? Nah, maitatu bangkai. Ghairi basharin, lain pado manusio. Wa samakin, lain pado ike. Wa jaradin, lain pado belale. Itu dio. Sebab apo tu bangkai tu? Li hurmati tanawuliha. Kerano haram mencampaikan akan dio. Mencampaikan akan maitatu ghairi basharin wa samakin wa jaradin, tak leh. Itu dio. Nah, tak leh. Kito nok tanawul, nok make ke, nok gapo lain pado make, tak leh. Qala ta'ala, mano dalil kato hurmatu tanawuliha? Qala ta'ala, telah firman Allah Ta'ala, hurrimat alaikumul maitatu wad damu. Diharamkan di atas kamu maitatu bangkai. Maitah, bangkai. Wad damu, daroh. Daroh pun tak buleh. Suratul Maidah ayat 3. Ammal maitatul bashari. Ha, hok tadi tak apolah. Ha, tu dio bangkai. Ha, tu dio. Ammal maitatul bashari, adapun nok kato ino, mayat ni, bangkai napok udoh sangat. Amma maitatul bashari wa taliyaihi. Dan adapun bermulo mayat, bangkai lah deh, bangkai. Bangkai bagi mayat lah, bangkai bagi manusio, wa taliyaihi, dan duo yang mengiringinyo bashar. Duo yang mengiringi bashar, iaitu samakin wa jaradin. Ha, hok ni ni, ha, tak apo. Ha, hok ni tak najih. Nah, apo hukum? Fatahiratun. Yakni fahiya, mako bermulo iyo, maitatu basharin wa taliyaihi. Bangkai bagi bashar wa taliyaihi, iaitu samakin wa jaradin. Fatahiratun, mako sucilah io, suci. Sebab apo suci tu? Tok jadi najih lah. Lihilli tanawulil akhiraini, kerano halal mencapai duo yang akhir. Mano duo yang akhir? Iaitu samakin wa jaradin, buleh make. Neh. Wa ala qaulihi ta'ala, dan kerano firman Allah Ta'ala atas pado lihilli. Atas pado lihilli. Tapi nasbah kepado maitatu basharin ni. Nah, wa liqaulihi ta'ala, dan kerano firman Allah Ta'ala, "Walaqad karramna bani Adama," dan sungguh telah memuliolah oleh Kami akan Bani Adam. Ha, tu. Fil awwali, pado masalah, pado hok yang pertamo. Iaitu yang pertamo, iaitulah maitatu bashar, maitatul bashari. Ha, habih. Ha, najih mano? Ha, tu. Wa qadiyatu takrimihim annahu. Ha, tu. Wa qadiyatu takrimihim, dan bermula dengung mafhum dah. Mafhum dengung dikehendaki akan memulio mereko itu, mulio. Dan bermulo qadiyah. Qadiyah yang dikehendaki. Bani Adam. Wa qadiyatu takrimihim, dan bermulo yang dikehendaki memuliokan akan mereko itu Bani Adam tu. Ha, Tuhe mulio, maksud gapo? Annahu la yuhkamu binajasatihi bil mauti. Ialah bahawasonyo la yuhkamu, tiado, sonyo tok rojok tok apo. La yuhkamu, tiado dihukumkan, binajasatihim bil mauti, dengan najih mereko itu Bani Adam, bil mauti, dengan mati. Nah, kalu mulio ke, tok hukum dengan najih lah. Gitu eh. Kalu lah mati, supo rama-rama najih, mano wajoh mulio? Ha, tu dio. Ha, tu dio. Supo ore syahid deh. Nah, Allah Ta'ala mulio kepado ore mati syahid ke. Mako ore panggil jasad dio tok hancur. Keno kedak doh tu. Sebab nabi-nabi ke, jasad dio tok hancur. Ha, kalu panggil hancur jugo, ha, supo jasad ore lain-lain. Takdok ado kelebihe. Ha, tu dio, keno kedak doh tu. Tapi nok wak misal gitu lah. Syahid ni mayat dio, lah mano tahu, tok ingat masalah dio. Nah, kalu lah betul misalnyo jasad dio, ha, tu panggil Allah Ta'ala wi bagi kelebihe. Ha, kalu mayat ke, supo ngan rama-rama ke, mano kelebihe? Supo rama-rama. Annahu la yuhkamu binajasatihim bil mauti. Ha, tu wak misal. Bo napok gitu. Tok napok bilo. Wa sawa'un muslimun wal kuffaru. Samo sajo. Kato bangkai anok Ade ni, ore panggil tok najis. Ha, tok dihukum kato najis. Sawa'un muslimun wal kuffaru. Yakni wal muslimuna wal kuffaru mano, mustawiyani, gitu. Mustawiyani. Ha, dan bermulo bangkai muslim ke, mayat muslim ke, mayat kufar ke, samo yo. Samo pado pihok gapo? Fi adami najasatihim. Tiado najih mereko itu. Wa amma qauluhu ta'ala, adapun bermulo firman Allah Ta'ala, mano? Ha, yo, takdok bagi sini. Wa fi nuskhatin, wa amma qauluhu ta'ala, innamal musyrikuna najasun. Ado dok? Naskah demo ado dok? Ado wa fi nuskhatin. Naskah kito ni takdok. Wa amma qauluhu ta'ala fal muradu. Ha. Wa amma qauluhu. Ha, yo ado. Kito buh molek ko? Buh. Kalu naskah takdok. Ha, naskah takdok, buh. Jadi mudoh eh. Wa amma qauluhu ta'ala, mano qauluhu ta'ala? Nah, innamal musyrikuna najasun. Ha, celoh tu siko. Iaitu wa fi nuskhatin amma qauluhu ta'ala innamal musyrikuna najasun. Jadi maklum doh ni. Lepah tu fal muradu. Mano jatuh ayat Quran siko. Nah, jatuh ayat Quran siko. Naskah kito lah, naskah demo wallahu a'lam lah. Nah, yo kato wa fi nuskhatin wa amma qauluhu ta'ala, lepah tu yo buat ayat Quran. Innamal musyrikuna najasun. Kalu kito baco takdok deh, dengar kali lagi. Nah, begini, gini eh. Takdok, payoh ni. Mano wak wi buleh. Nah, wak wi buleh. Nah. Ni wak keno, nah, mitok lah. Nah, mitok wak wi buleh. Lepah tu sekali lagi demo pulok keno baco. Daripado so misalnyo deh, tubik 10. Daripado 10 pulok tubik 100. Ha, tu. Dio ngaji kato dah pado, baik pado tak mengaji, jange wak lah tu lah. Kesie kito lah. Kalu demo wak lah tu kan. Nah. Jange ngaji, kito ado. Baik mengaji pado tak mengaji. Kalu gino renoh sangat. Naskah sayo ado, وأما قوله تعالى إنما المشركون نجس, tak apo molek. وأما قوله تعالى, deh. Ha, deh. Nah. لا إله إلا الله. Kito baco kito harap. Bano ความหวัง. Nah, sebab duk baco ni yo ado หวัง. Yo ado harape. Ha, ado harape nyo ado tu sore duo. Yo ado กำลังใจ. Ha, kalu demo niat lalu, kalu habih. Niat lalu baik. Ngaji pado tak mengaji. Kato lah tu. Ha, baka gitu, buleh mengaji sungguh. وأما قوله تعالى, adapun bermulo firman Allah Taala, mano? إنما المشركون نجس. Ado. Sesungguh musyrikun tu, ore kafir lah, نجس, najih tu. Bahawo yo kato muslimin. Kato المسلمون والكفار سواء tu. سواء المسلمون والكفار samo je. Apo Tuhe kato tu? Ha, ado. فالمراد, mako bermurad, ha, بقوله تعالى tu, نجاسة الاعتقاد, ialah najih iktikad. Najih iktikad dio tu. Iktikad dio cema tu. Neh. Iktikad tak betul ni cema tu. Lepah tu, iktikad tak betul lah tu. Keno gi sele lah lebih nerako. Ha, tu nok mencuci tapi tak cuci. Cema dio tu. Neh, ore panggil lah tu. Sebab ore musyrikin ni, ore panggil lah tu. Tuhe so, membangso Tuhe tu berbile-bile tu, cema tu. Ha, basuh tak tubik denge api nerako. Ore panggil pegek, ore panggil iktikad bala tu tu. Deh. Sebab tu, Maha Suci Allah, Subhanallah. Nah, makna Maha Suci Allah. Subhan, apo tu? Maha Suci Allah daripado demikie itu deh. Maha Suci. Kerano apo? Dio mencemake akan Tuhe. والمراد نجاسة الاعتقاد، أو اجتنابهم كالنجس. Ha, ataupun murad saat itu, ha, apo nak إنما المشركون نجس tu, murad dio tu ialah اجتنابهم, keno menjauhikan akan mereko itu. كالنجس, seperti mano kito jauhkan akan najih. Najih dio cik, busuk, cema, nanti dio. Mako kito jauhkan akan dio seperti tu. Tapi dak deh. Kito ke, Allah. Demo deh. Tahu. لا نجاسة الأبدان. Ha, لا نجاسة الأبدان. لا نجاسة الأبدان, buke najih, buke murad tu. لا المراد نجاسة الأبدان. Buke najih tu, buke murad najih tu. Ayat Quran tu najih tubuh bade buke. Ha, tu dio. والمراد بالميتة, dan murad denge tebangkai tu. Kato murad kato bangkai, maitah, maitah tu gapo? والمراد بالميتة الزائلة، زائلة الحياة. Ialah binatang yang hile hidup. Yang mano tak hidup, mati ya. Nah, بغير ذكاة شرعية, denge tiado ado sembelih yang dibasuh pado syarak. Kalu denge tak ado, hile hidup denge buke sembelih yang dibasuh syarak. Kalu lah hile hidup denge sembelih yang dibasuh syarak, tak apo. Tak panggil bangkai. وإن لم يسل دم, dan jiko tiado mengalir lah oleh daroh sekalipun. Tak mengalir daroh. Ha, dale kato ni, بأن كانت مما لا نفس له سائلة. Tapi ibu gapo tak tahu. Denge baso ado lah iyo. Ha, tu. Bangkai saat itu مما لا نفس له سائلة. Daripado barang, daripado binatang yang tiado jenis nafsa, nafsa ni makna tiado jenis دما. Tiado jenis daroh baginyo, bagi ما سائلة mengalir. Ha, sebab tu kito bilo kito sembelihkan akan dio, mano daroh dio tak mengalir? Daroh tak ado. Ha, tu dio. Ha, tapi sembelih pado syarak lah. Lepah tu ibu bapok tak tahu. Nok royak tu balah tu. Ha, doh. Cuci ore panggil, tak panggil bangkai. Kalu sembelih betul denge syarak. Tapi binate tu binate buleh make, sembelih kucing tak jadi. Ha, sembelih kucing. Kerano kito sembelih doh ni, betul denge syarak, tak leh lah, buke binate biaso sembelih. Kerano binate hok nok sembelih ni binate yang buleh make. Binate hok tak leh make, sembelih betul denge syarak pun bangkai. وإن لم يسل دم فلا حاجة إلى أن يستثنى منها جنين المزكاة. فلا حاجة, mako tiado jenih hajat, إلى أن يستثنى منها. Ha, tiado jenih berhajat kepado bahawo diistisno daripadonyo, daripado maitah. Diistisno الجنين المزكاة. Ha, jame kito reti tu, ngaji Bajuri tu tak reti. جنين المزكاة. Nah, jame kito nok koya ke mano masalah. Nah, lembu tu kena. Nah, tapi, oh, namo. Janin tu, mano anok dale peruk. Anok dale peruk. Janin-janin anok dale peruk panggil janin. Tapi المزكاة bagi ibu. Bagi ibu, bapok dio tak ado anok. Yang disembelihkan akan dio, ha tu. Idafah tu baco idafah. Janin, mano anok dale peruk. Bagi mok yang disembelihkan akan dio. Neh, mano binate peruk besa, kito sembelih. Lepah tu beloh peruk, janin ado dale peruk dio mampu. Mako ore panggil lah nu, sembelih mok ialah sembelih anok. Kerano apo? Ha, tu dah ado sembelih tu. Dah, sembelih dah pado syarak. Ha, lepah tu buleh make dok? Buleh make. Kerano apo? Sembelih pado syarak. Kito sembelih ibu, sembelih ibu tu syarak kiro kato sembelih anok. Tu ore panggil زكاة شرعية dah. Buleh make lah. Buke kokek-kokek ditekok semato-mato lah. Gitu. Nah, والقصد الميت والصيد الميت. Nah, الميت deh. والصيد dan keluar ke apo? Atau pado janin tu. والصيد الميت. Ha, dah. بالضوطة. Ha, صيد, صيد, صيد ni binate buru yang mapo iyo. Nah, الميت deh. بالضوطة, dengan dihipik. Yakni oleh binatang perburuan. Tindih. Oh, tu dio. Amak, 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 amak. Ya, tindih deng. Apo? Napok? Mai yudo. Mai tindih kepik. Ha, tu apo? Lepah tu lah anu tu. Ha, tu. Buleh make. Kerano ore panggil, tak kiro ni masalah dengan hipik, oleh hipik, hepek, oleh binate berue tak kiro lah. Hepek tak hepek tak kiro lah. Mapo dengan sebab binate pun berue. Mako iyo mapo? Buleh make dok? Buleh make. Kerano apo? Kerano ore panggil hepek dio, kikir dio, gapo semuo tu, ore panggil sembelih pado syarak doh. والبعير, gapo? والبعير الناد. Nah, atah pado janin. Nah, binate, pado uto. Uto ni ليس قيدا lah. Makno tu binatang. Samo ado uto ke, lembu ke, kambing ke, gapo tak kiro. البعير, uto. الناد, yang liar. Lepah tu kito pakai ngapo? بالسهم, dengan anok panoh. بالسهم lah, dengan anok panoh. Kito panoh. Ha, panoh. Mako panoh tu mapo. Ha, apo panoh tu? Buleh make tak buleh make? Buleh make. Kerano binate tu, ore panggil iyo mapo dengan kito panoh, mako ore panggil sembelih pado syarak. Walaupun keno dale bake. Ha, tu dio. Tak ado apo tu. Kerano apo? Hile nyawo, hile hidup dengan sembelih yang dibaso pado syarak. Lepah tu syarak bilo kato sembelih, samo ado ditekok ke, lain pado tekok ke, sendiri ke, dengan sebab binate hipik ke, tak kiro, buleh make. Tapi bangkai, bendo hile hidup dengan lain pado tu. Panggil bangkai. ودم. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب.